Svartifoss er ekki vatnsmesti foss landsins, en hann er samt mjög fallegur. Sagan segir að Guðjón Samuelsson, fyrirverandi húsameistari ríkisins, hafi fengið hugmyndina að loftskreytingunni í Þjóðleikhúsinu í Stuðlaberginu hérna, allt í kringum fossin. Ef þið trúið mér ekki, þá getið þið bara að googla það. Upplifðu meira Ísland og fáðu stórbrotnari hugmyndir á stærsta 3G-neti frá Íslandsklukku. Meira Ísland með símanum.